tayo ti maysa nga ubing. At daw ubing nga lalaki anaited kada tayo. Ket isunto ti mangituray kada tayo. Maawagan to iti nakaskasdaaw ang mamagbaga. Manakabali na Diyos agnanayon nga ama prinsipe ti kapya. Agkararag tayo. Manakabalin ka o Diyos amami anay langitan. Idaydayaw mi tinasantuan anagan mo. Gyaman kami o Apo, akan kanayon, tiki na mga nagayat mo kada kami. Maminsan man o Apo, itad mi ti pagyaman ken ka, ti ayat, nga impaay mo kada kami, nga iso tinang kibin kada kami, tano madanon mi nga siraragsak, daytoy nga aldaw, nga agdaydayaw kami, nga sangsang kamaysa. Ket adtoy kami, o Apo Diyos, agpakumpaba kami, iti altar mo, dumawat pamakawan kadagiti nagkurkurangan mi, kenanyaman, nagbasulan mi. Dalusan na kami kadi, ti dara ni Apo Jesus, tano kasta, ket maikamang kami ken ka o Apo. Awan ti bukod akabailan mi, no awan kakada kami. Ket o Apo, punwen na kami kadi, ti presensya ti Espiritu Santo, tano agdaydayaw kami, ti Espiritu, ken ti kinapudno. Ken kastamet, ikarkararag mi, met Apo, uray pa'y dagiti kakabsat mi, nga makigimgimong online. Ken ti pastor mi, nga isu ti mangiwaragawag, ti mensahe ti biyag. Awaten mi o Apo Diyos, ti medisyon mo kada kami amin. Dagitoy ti pagkaasi, ken pagyaman mi, babaen, tinagan ni Apo Jesus, nga mangisalakan mi. Amen. Amok ti Diyos, sumpatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumpatan na kararag ko. Nuagyaga kanasantuan, inagakit pagpanawan. Amok ti Diyos, sumpatan na kararag ko. Ti panakasindi, ti maikatlo nga kandila, ti Adbiento. Iti panakasindi, iti may katlo nga kandila, ket sindihan, the Mr. and Mrs. Jojo Rodriguez. Isang usbong ang lilitaw sa tuod ni Jesse. Mula sa kanyang ugat ay isang sanga ang mamumunga. Ang Espiritu ng Panginoon ay mananahan sa kanya. Ang Espiritu ng karunungan at pagkaunawa. Ang Espiritu ng kapangyarihan, ang Espiritu ng karunungan at pagkatakot sa Diyos. Hindi siya tol batay sa nakikita o naririnig sa iba. Bibigyan niya ng karunungan ng mga dukha. Ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Sa halip na abo ay putong ng kagandahan ang ibibigay sa mga nagdadalamhati. Sa mga naahapis ay pagkakaloob ang langis ng kagalakan. At sa mga nalulumbay ay ibubuhos ang espiritu ng pagpupuri. Tulad ng lupa na umuusbong ang tanim at ang harden ay nagpapausli sa binhi, gayon din ang Panginoon ay sisinag sa atin at magdudulot sa mundo ng walang katapusang kagalakan.
Sisindihan namin ang kandilang ito bilang sagisag ni Kristo, ang ating kagalakan. Naway ang maligayang pangako ng iyong presensya, O Diyos, ang magbigay galak sa aming inaasam na kaligtasan. Halina, halina, Emmanuel. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, salamat po sa isinugo ninyong liwanag, ang liwanag na patuloy na tumatanglaw sa aming landas. Pumarito ka sa amin, dulot ng kagalakang nais mo para sa amin. Gawin mo na ang aming buhay ay tunay na maging kalugod-lugod sa iyo at sa Panginoong Hesus na siyang tagapagkaloob ng tunay na kagalakan, ngayon at magpakailanman. Amen. Iti panakaibasay, tinasantuan na surat, masarakan iti libro ni Propeta Isaias, chapter 61, verse 1 to 4, can verse 8 to 11. Pinununak ni Apo Diyos iti Espiritu na, pinilinak ket imbaunak, amang ipakaamoy tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangliwliwa kadagiti na lapunos iti ladingit. Mangiwaragawag iti panakarukat dagiti na panglaw, na pagtalaw. Kenti panakawayawaya dagiti addayti pagbaludan. Imbaunak amang ipakaammo. Dimtengen ti tiyempo nga isalakan ti Apo dagiti tattao na. Parmikan na dagiti kabusorda, imbaunak amang liwliwa kadagiti agladladingit, amang ted iti rag-o, ken ragsak, adiket liday kadagiti agdungdungaw iti Sion. Mang ted iti kanta apagdaydayaw, ahaan ket aladingit a kanta. Mayarig danto kadagiti kaykayo nga imula ti Apo, nalinteg ti aramid ti tunggal maysa, ket maidayday yaw to ti Diyos gapo iti aramid na. Tarimaanen danto dagiti syudad anabayagen aribribba.
kuna ti Apo, ayatek ti kinalinteg, ket guraek ti panaggida danes, ken panagaramid iti dakes. Gungunak to dagiti tattao, awan dua-dua ken makitulagak to iti agnanayon kadakwada. Agdidinamag danto kadagiti nasyon, maamuan to dagiti makakita kadakwada, nga isuda dagiti tattao a binindisyonak. Agrago ti Jerusalem, gapo iti inaramid ni Yahweh. Mayarig iti babae a nakawesan iti aldaw a panagkasarna. Kinawesan ti Diyos iti pannakaisalakan ken balegi. Awan dua-dua nga isalakan to ti Apo Diyos dagiti tattao na, ket agdaydayaw to amin na pagilyan ken kuana. When awan dua-dua akas iti panagtubo ti bukel, ken idadakkel na. Ibasa kada kayo iti baro at tulag ang masarakan, iti surat ni San Juan, Kapitulo maysa, versikulo 6, aging gana iti 8, ken iti 10 ken siyam, aging gana iti 20 ken 8, ket kastoy iti maibasa. Imbaon ti Diyos ti maysa tao agnagan iti Juan, imay mang paneknek kadagiti tattao may papan iti silaw, tapno mangegda ti mensahe, ket mamatida. Saan nga isu a mismo ti silaw, ngem imay tapno paneknekan na ti may papan iti silaw. Nang ibaon dagiti Hudyo apang pangulo iti Jerusalem, iti sumagmamano a papadi ken Levita, amapan ken ni Juan, tapno sa ludsuden ken kuana. Siya sino ka? Saan ang nagkadkad ni Juan ang nangibaga iti pudno? Saan asyak ti Kristo kinunana asi babatad? Siya sino ka nga rod? Sinaludsod namanen. Si kakadi ni Elias, saan insungbat ni Juan? Si kakadi ti propeta, kinunada, saan insungbat na? Ibagam nga rod no siya sino ka, kinunada. Masapol nga da, isungbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti masaom mapapan ken ka. Simbangbat ni Juan babaon, iti panangibagana iti pudno, iti padto ni propeta Isaias. Siya titimek ti maysa ngagpukpukaw iti letang. Palintegan niyo ti dalan apapanan ti Apo, pagnaan ti Apo. At damat dagiti Pariseyo ang nangibaon ken ni Juan. Sinaludsod da, ngarod ken kuana, no saan asikat ti Kristo, wenno ni Elias, wenno ti propeta. Apay ngarod amang bunyag ka. Mamunyag iti danom insungbat ni Juan. Ngem makipulapol kada kayo ti maysa diyo amam mo. Sumarsarno kanyak ngem jakpay maikari amang mangwarwar iti sandalyas na. Napasamak amin dagito iti Betanya iti balasyo ti Karian Jordan a pagbumbunyagan ni Juan. Ni Apo Diyos nagbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan na surat. Amen. Tisa sa anaragsa sa aman magyaman. Tisa sa anaragsa sa aman magyaman.
This is the moment. Oh, everything changes. Oh, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. Oh, this is the moment. Oh, everything changes. Oh, you are my breakthrough. I praise you. I praise you. I praise you. Naimbag, bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, nga isu iti iselebrar tayo, iti daytoy nga bulan, iti Disyembre. Ket agyaman tayo kani Apo Dios, iti daytoy nga gundaway, nga isu nga impaay nakadatayo, kang runanay, iti panakasindi, iti may katlo nga kandila iti Advento, paboen ni keti kada Kuya Jojo ken Manang Zenaida Rodrigueza madaydayaw iti Dios. Ket kablawan kay amin kakabsat nga padaming Ilocano sa dinuman ni tayanyo adda kayo man dita balasyo taaw ket madaydayaw ni Apo Dios ket ni Apo Dios ko man ti agtultuloy amang bendisyon ken mangidalan kada kayo iti daytoy nga aldaw. Iti daytoy nga aldaw ket isu iti panaka ipaay iti mensahe ni Apo Heso Kristo kada tayo babaen ken ni Juan Bautista nga isu iti imbasak tatay kakabsat iti paset iti nasantuan a surat. Dito'y paset iti nasantuan a surat ket daytoy ket may papan iti testimonyo ni Juan kang runana ditoy 1 kapitulo maysa versikulo 10 ken siyam aging gana iti 20 ken 8 kakabsat. Ket ipaneknek ni Juan iti kinapudno may papan ken ni Apo Heso Kristo babaen ken ni Juan babaen ken ni John the Baptist kakabsat daytoy. So ni John the Baptist ket isuna iti umuna nga mangpaneknek iti kinapudno may papan ken ni Apo Heso Kristo. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios iti daytoy nga aldaw paneknekan mi o Apo nga sikan ti Kristo iti biag mi. Nga si kalaong o Apo iti dalan, ti pudno, ken biag iti sagtumugal maysa kada kami. Ket Ama, kas ken ni Juan Bautista, da kami met o Apo, dagiti anak mo, nga agtultuloy ang mga paneknek, nga sika iti namarswa kada kami. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaen iti nagan, ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Kakabsat no damagan da kada tayo, no anya iti favorite tayo nga kanta, iti daytoy nga bulan. Ano? Anya nga ta nga kanta dayta. Kakabsat. Ano? So, ditoy, anya ti makuna tayo. Kadagitoy nga Christmas carols, nga mangmangagan tayo, iti daytoy nga panawon, when iti daytoy nga bulan. Dagitoy nga agkakapintas akan kanta, ket isudat imang paneknek, iti kaadda ni Apo Heso Kristo. Kas, ditoy kakabsat nga naisurat, iti paset iti nasantuan a surat. Iti Advento nga rod, ket isu iti tiyempo, iti tawen, tapno sungbatan tayo, dagiti adu nga sa ludsod,
may papan iti testimonyo ken ni Apo Heso Kristo. Ni Juan ket ipakita na ditoy dagitoy nga Hudyo nga dagiti tattao nga mauawagan nga Israel nga dagitoy ket dagiti tattao nga addaan iti nangato nga saad iti gobyerno iti daytoy nga panawin kakabsat. Ket iti daytoy iparang nakadatayo kakabsat nga dagitoy dagiti agturay iti dayjay nga panawin. Babaon iti dagitoy nga otoridad dagiti Romano. Ket iti mensahe ni Juan ditoy ket isu iti panangi denounce na kadagitoy nga tattao gaputa saan da nga ammo dagiti aramiden da kas kuma kadagitoy nga Hudyo ken pangpangulo ijay Jerusalem kang runana dagitoy kunana ditoy sumagmamano a papadi ken Levita anapan ken ni Juan tapno saludsuden da isuda no asino talaga isuna. Ngem ditoy paset tinasantuan na surat ket amin nga saludsod da ket sinungbatan ni Juan. Ket imbaga ni Juan nga saan isuna ni Kristo. Saan nga isuna ti propeta. Wenno saan nga isuna ni Elias. No diket isuna iti imbaon iti Dios tapno mangisagana ken isuna iti pannakatimek nga agpukpukaw ijelet ang kas kunana ditoy versikulo 20 ken 3 nga kunana siya titimek ti maysa nga agpukpukaw iti let-ang palitigenyo ti dalan apagnaan iti Apo. So isuna iti instrumento kakabsat tapno ibaga na daytoy nga mensahe iti dayjay nga panawin. So iti daytoy nga panawin kakabsat ket agbibiyag tayo iti tiyempo nga no greet tayo ti greetings tayo ket iti kangrunan ti daytoy nga panawin ket Merry Christmas. Merry Christmas. Ket daytoy ipakita na nga daytoy ti seasons greetings ta nga panawin nga ibaga tayo nga we wish nga daytoy nga Paskwa ket maysa nga nabaligi nga Paskwa iti sagtumugal maysa kadatayo iti daytoy nga tiyempo. Isu nga kadagiti nga panawin ket manmano iti mamati. Gapu kadagiti nga Hudyo kas kuna ni Sir June nga naggapu iti Israel. Nga kunana kadagiti taga-Israel ket patyenda palaom ni Elijah nga urayan da aging gatatta ni Elijah kakabsat saan nga ni Apo Heso Kristo ti urayan da no diket ni Elijah dayjay iti pampati da ngem mamati tayo kakabsat nga ni Apo Heso Kristo da iti urayan iti sagtumugal maysa kadatayo iti yumay namanen kadatayo numampay iti presensya ni Apo Dios ket adda kadatayon kas kunana ditoy nga isuna iti Emmanuel tayo nga iti kay papanan iti Emmanuel ket ti Dios adda kadatayo adda kada kayo ni Apo Dios adda kanya ken adda kadatayo amin ni Apo Heso Kristo gaputa isu iti Emmanuel tayo. Ket ngarod kas kuna iti daan at tulad iti insurat ni Isaiah ditoy kapitulo 40 versikulo maysa aging gana iti 5 nga kunana ditoy liwliwaen yu dagiti tattao kuna ti Dios tayo wen liwliwaen yu ida paregtaen yu dagiti tattao ti Jerusalem
ibagayo kadakwada nga umdasen tinabayag apan nagsagasagabada. Ket napakawanen dagiti basbasol da. Nan anay ti panangdusak kadakwada gapo kadagiti amin a basbasol da. At datimek ang mangipukpukaw itiletam, mangisagana kay iti dalan ti Apo. Dalusan nyo ti dalan ti letang, apagnaan ti Diyos tayo. Gaburan nyo dagiti amin na tanap, palanasen nyo amin abambantay. Pagbalinen nyo apatad dagiti turod, palintagan nyo dagiti lasong-lasong ang lugar. Maiparangarang to ti dayag ti Apo. Ket makitan to ti amin at a tao. Ti Apo, ti mismo, ti nangikari iti daytoy. Isu kakabsat, ti kay papanan iti advento kada tayo, ket isu ti panangisagana tayo iti dalan iti Apo. Tapno sumrek kada tayo kakabsat. Ket iti daytoy nga panahon, awan sa baling ay sagana tayo, saan nga dagitoy makitkita tayo nga agkakapintas, kakabsat, nga Christmas tree, dagiti dumapay, nga isabsabit tayo kadagiti pagtaingan tayo. Tikang runaan, nga isagana tayo, ket ti bagi tayo. Daytoy nga physical nga bagi tayo, nga idatag tayo kay ni Apo Hesus Kristo. Nga sapay kuma, nga nadalus ti puso tayo, nadalus ti panunot tayo, ket tinaimbaglaom kuma, iti aramiden tayo, kakabsat, nga amok daytoy launay, iti pakaragsakan ni Apo Hesus Kristo. Nga daytoy ti mensahe ni Isaiah kakabsat, nga kunana, nga dalusan nyo ti dalan iti lekang apagnaan iti Apo. Gapuna, no daduma, ket saan tayo nga amo dagiti aramiden tayo. No daduma, dagiti kayat tayo laong iti suruten tayo, nga saan nga kaya, nga iso ti kayat iti Apo kada tayo. Iso nga no datayo ket mamatin ka ni Apo Hesus Kristo, ket kunaon tayo, ket saan ko nga pagayatan Apo no di ket iti pagayatam iti surutek. Not my will, but thy will be done. No anya ti pagayatan ni Apo Dios. Kas iti dayjay inang nga dumawat iti kararag kanyak, nga isuna ket nganganin nga matay. Ket inawat na ni Apo Hesus Kristo. Iso nga indawat ko, iti dayjay kararag ko kakabsat. Ket kunak ken Apo Dios no anya ti pagayatam ken kuana Apo, iso iti matungpal. Saan nga iso ti pagayatan mi? Iso nga iti pimusay, ket nakitak nga naragsak iti rupa na, iti papanaw na kakabsat. Gaputa, inawat na ni Apo Hesus Kristo. Sabali, dagiti itsura, dagiti matay nga imawat ka ni Apo Hesus Kristo. Saan nga nakarupangot iti rupa da, no diket nakaragragsak da. Gaputa, iti papananda, ken ni Apo Hesus Kristo. Ngem amok, no, saan tayo nga imawat ka ni Apo Hesus Kristo, ket uray inton matay tayo, ket nakarupangot tayo, ket amok, kakabsat, nga no nakarupangot tayo, ket impyerno iti papanan tayo. Iso kuma, nga naragsak tayo lata kuma, nga agserbi ka ni Apo Dios. Agtultuloy tayo, no mampay adu, dagiti lasong-lasong, apagnaan tayo, nga kunana ditoy, nga sapay kuma, ta maiparangarang, ti dayag iti Apo, babaon iti biyag tayo. Ket makita dagiti amin at tatao nga ti Apo ket adda kada tayo. Ket mayat daytoy kakabsat. Nga daytoy iti makita dagiti tatao kada tayo. Iso nga iti daytoy nga mensahe ni Juan ket mensahe iti kinapakumbaba. Nga iso na ket si pakumbaba nga ipukpukaw na nga isagana yu ti dalan iti Apo. Ket isuna laong ket maysa nga instrumento. Kas kada kami nga papastor, dagiti liturgies, iti nagsindi ti kandila, dagiti diakonesa, papastor, ket instrumento kami laong ni Apo Dios.
da kami laong tararamatan iti Diyos, amang ipukpukaw iti sauna kada kayo. Ket nanyaman dagiti maawat ni sao, sapay kuma dagiti nga sao iti mang papigsa kada kayo iti pamati. Nga ni Apo Dios ket adda kada kayo. Isu nakakabsat, iti Adviento, isu iti panawen, iti panangisagana tayo, iti biyag tayo, at dumatag kini Apo Dios. Dahito isagana tayo, dahito yung biyag. Ana? Saan tayo nga amono kaano? Nga alaon ni Apo Diyos dahito yung biyag tayo. Apag kanito laong kakabsat, nadaduma. Kas may isang pastor, nadaduma ket mabalita aklangan nga awanin ni kabsat. Ano? Pimusa yan. Ket kunakot nakasalun, nasalun at isuna. Okay mat isuna, ngem apay nga ta, ana? So dagijay dagiti paspasamak iti biyag nga saan tayo kakabsat nga mapakpakadaan no dadduma. So ano po ang gawin po natin mga kapatid? Dapat maghanda tayo palagi. Ano? At ang ihanda natin ay hindi po yung mga magagarang mga bagay na nakikita sa mundong ito, kundi ang ihanda po natin ang ating sarili na humarap sa ating Panginoong Hesukristo para kung tanungin tayo kung ano ang ginawa po natin nung nabubuhay po tayo at pwede nating sabihin sa Kanyang harapan, Panginoon, ako po ay naglingkod sa inyo. Panginoon, ako po ay nagiging matapat sa inyo. Panginoon, ginawa ko po ito para sa iyong kalwalhatian at ginawa ko po itong mga gawain na ito para sa inyo. So naniniwala po ako, si Brother Francis ginagawa niya ito dahil mahal niya ang Diyos. Sila Ronnie at mga kasamahan po, ginagawa po natin ito dahil mahal natin ang Diyos. Ano? At ito po yung nagbibigay ng inspirasyon po na sa atin. Ito po ang nagpapalakas sa atin. Na ang ginagawa po natin na ito po ang kapahayagan na buhay si Kristo. Si bibiyag ni Apo Hesukristo, kakabsat. Isu nga ni Juan Bautista, isu na iti inaramat iti Diyos, nga mangipupukaw, nga isagana tayo iti dalan iti Apo. Adda iti maudi, may isang istorya ditoy, nga may isang rabii, daytoy ket nalaing nga conductor ni Arturo Toscanini. Nga daytoy ket isu na tinag-conduct ijay Beethoven. Dijay Beethoven's 9th Symphony. Nga daytoy iti maysa kadagiti kapipintasan nga performance iti dayjay nga gundaway. Ket adu dagiti naragsak nga tattao nga nagpalakpak nagtipat ken nagpalakpak iti dayjay. Gaputa impaay na iti kapipintasan nga musika iti dayjay nga panawen, iti dayjay nga orkestra, kakabsat. Ket ditoy nakita ni Toscanini, daytoy nga conductor, nakita na dagiti tattao, ket kalpasan na kinita na dagiti musician, dagiti actor ken actress, nga kunana ditoy kakabsat, nga gapu kadakwa, saan agapu kanyak, no diket gapu kadakwada. Gapu kadakwada. Ken kunana, nga, ken gapu, iti nangipaay, iti sirip kadakwada. Ana, yung nagbigay sa kanilang karunungan. Sabi po ni Toscanini, hindi po dahil sa akin, kundi sa kanila at sa nagbigay ng karunungan sa kanila. Kaya maganda po yung presentation sa gabing ito. Mga kapatid, ang ibig sabihin nito, na wala tayong magagawa, awan iti maramidan tayo, no awan dayjay nangted kada tayo iti biyag. Nga iti nangted iti biyag kada tayo, no diket ni Apo Hesukristo. Ang Panginoon lamang ang pwedeng ahawak sa ating buhay. Isu iti pagyamanan tayo iti daytoy nga bigat.
agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga isu nga impaay mo kada kami. Dawaten mi o kadi o Apo itagtultuloy a pamendisyon mo kada kami. Bendisyonam dagiti aming anak mo iti entero a lubong o Apo. Ikamatalik mi ken ka iti panakaisalakan mi amin o Apo. Manipod iti daytoy nga pandemya nga imay. Ilisi na kami kadagitoy nga virus o Apo. Kitagyaman kami kadagiti mamasirib nga anak mo. Anang partuat iti vaccine. Tapno kasta o Apo ket agsubli iti kinanormal iti panagbiag mi. Kitagyaman kami ken ka o Apo. Gapuna ta adda dagitoy nga anak mo nga nang partuat. Babaon ti sirib nga isong impay mo kadakwada o Dios ket addan iti mapangnamnamaan nga vaccine nga mangipaay iti napintas nga salon at mi. Mangilisi kada kami ti peggad. Ket ama iti daytoy nga aldaw, bendisyonam kadi dagiti nga anak mo nga imay nga agdaydayaw ken ka. Ken uray pay kadagiti anak mo nga dada kadagiti pagtaingan da o Dios. Ang nakadwami iti daytoy nga oras. Agyaman kami tagtultuloy nga panangipaay mo kada kami iti napintas nga salon at. Ket dawaten mi kadi o Dios nga bendisyonam ni Mr. Sosimo Andres ken Mr. Florentino David iti daytoy nga oras. Kamatalik mi ken ka o Apo dagiti salon atda ken kastamat ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi isu na o Apo nga sika iti mangipaay iti napintas nga salon atda iti daytoy nga bigat o Apo Dios. Ket ama kamatalik mi dagiti amin nga kasangay iti daytoy nga aldaw. Bendisyonam kadi dagiti anak mo nga i-celebrate da iti panagkasangay da ken uripay dagiti celebrate iti wedding anniversary da. When o Apo bendisyonan nakamam amin iti daytoy nga aldaw. Ket bendisyonam o Dios dagiti pamilya mi. Ket ilisi na kami iti peggad o Apo. Ket si kalaong o Dios iti agari iti biag mi. Ket dagito iti dawat ken kararag mi babaon iti naga ni Apo mi nga Jesu-Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Panakaala dagiti sagsagot. Maawis tayo kakabsat nga iyag tayo ti sagot tayo kini Apo. Uray pay dagiti adadjay pagtaenganda nga nakariin na iti parabor ni Apo Dios ket madi kayo maliday ta mabalin tayo nga i-deposito dagiti daton tayo iti bank account iti iglesia tayo nga makita ijay itoy screen. Ket sapay kumata iparukpok ni Apo Dios ti adupay nga blessing kanya tayo. Amen. Offering. Dun. Sige pa. Yung offering. Yung offering. To'y salot namin nagkakapang intalik mo kada kami kakunting agayman. Agkararag tayo. Dagitoy dagiti intalek mo Apo kada kami tapno maaramat iti panagserbi mi ken ka o Dios. Ket dawaten mi nga bendisyonam dagiti trabaho dagiti anak mo Apo. Bendisyonam dagiti paggapuan iti panagbiagda. Ken bendisyonam dagiti pamilyada. Ket ikamatelek mi dagitoy nga nauror mi nga offering o Apo tapno maitultuloy dagiti ministeryo mi ditoy Nax United Methodist Church. Bendisyonam kadi dagiti bank account nga isu nga pangipanan mi ket dagiti offering mi iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti naga ni Apo mi nga Jesu-Kristo.
Amen. Naimbag abigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw iti Dios, agyaman kami kada kayo, nga adda ditoy. Ket iti joyful in Jesus, dati ket celebration iti our birthday gift to Jesus, ano? Nga iso nga ipaay tayo ito no December 25 ditoy kakabsat. Ket buyayan tayo. Panoorin po natin. Mom, how are we going to spend Christmas this year in the middle of the pandemic? We will be having a simple brunch in your grandparents' house. Of course, we are also celebrating by giving our birthday gift to Jesus, our joyful offering. Yes, Christmas is more than just the food and the lights. It's a celebration of the coming of the Messiah, and this offering is an opportunity for us to give back on how God moved in our life through our church. Especially now that our church is online, we are able to reach out to more people. Pray for them, give out help to those who are victims of the typhoon and the pandemic. Yes, if you experience God in this pandemic, we invite you to celebrate Advent with us by joining us on Christmas Day as we bring out the message of the Lord and as we give our joyful offering. Merry Christmas to us all. Christmas ken iti simbang gabi ket mangrugi into no December 16 at 7 p.m. Agigana into no December 23 gaputa daytoy ket face to face. Ket no umay kayo ket tawagan tapno maisurat mi dagiti nagan nyo. When the office, nagatendar kayo ti simbang gabi, daytoy ket mangrugi iti face-to-face nga celebration tayo into no December 16. Aging ganit iti 23, ket no 24 record tayjay, ket ti Christmas service tayo ket into no December 25 iti oras iti alas 9 iti bigat kakabsat. Ken kastamot iti New Year Covenant tayo, ket into no December 31, iti oras, iti alas 7, iti rabii. Dati iti Covenant service tayo kakabsat. Na? Ket maramit into no December 31. Ket dagiti celebration tayo kakabsat. Ken iti full blast nga mabalin niyo nga yumay ditoy kakabsat into no umay nga Domingo mangrugin iti dayjay Ilocano service face to face ngem masapul nga usaren nyo ti face mask, face shield ken masapul nga tawagan tapno maisurat ko dagiti nagan nyo kakabsat into no umay nga Domingo ket iti liturgies tayo ket ni Sister Leia na Antonio ken iti dawn prayer ket ni Judge Edwin Larida Jr. iti alas 5 iti bigat kakabsat iso iti speaker tayo into no umay nga Domingo ket sapay kuma tani Apo Dios nagtultuloy nga mga iwan ken mang bendisyon kada tayo amin iti daytoy nga panawon nga adda iti pandemya ket kada kayong agawid di probinsya, kahit idawdawatan, kahit ikarkaranagan ta kayo, niya po Diyos nagbendisyon kada kayo. Madaydayaw iti Diyos. Iti angin mangin, kantaan na ilan, ang barangay langit, bitwenta na ranyan, yayan na yan na kariya na Diyos
patuloy kami o Apo nga dumawat iti kaasim iti daytoy nga oras. Dawaten mi tagtutuloy nga panangidalan mo kada kami iti daytoy nga lawas o Dios. Ket dawaten mi nga bendisyon namin iti sagtumunggal may sa kada kami o Apo. Kang Ronanda kita anak mo nga sumrek manin into nabigat kadagiti trabaho da. Kamatalik ni o Apo iti panangsalwad mo kadakwada kabayatan iti panagtrabaho da. Ket Apo Dios, bendisyon nakam, kaasyan nakam, agasan nakam na dadagiti sakit ni o Apo. Ket si kalaom kadi iti tultuloy nga pagserbyan ni o Apo. Kitagyaman kami, kadagiti anak mo nga raramatem o Apo, tap nagbaligi dagiti serbisyo mi. Ket si kangarod o Dios iti maididayaw ken may tanok iti biag mi. Ket Ama, iti daytoy nga selebrasyon iti Pasko, sapay kadita iti sagana mi ket isu ti biag ni o Apo. Daytoy iti daton mi ken ka, iti daytoy nga Pasko. Ket Ama, pakawanen na kami kadigiti adto nga nagbasulan mi iti sangwanam. Dalusam nga rod dagiti puso ken iti panunot ni o Apo, ket sila si kalaom iti makita mi. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan iti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak uma, ken Espiritu iliwan, dayawen nga ipangrunay, ti langit ken ti dagat. Ket ita awaten nyo ti pamendisyon ti Diyos Ama, babon ti anak na isu ni Apo Isu Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen.